Mba'éichapa, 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 maiteípa ryke'ykuéra, péina ñamoñepyrũ jeýma ñane rembiapo ko aragua. Mba'éichapa ryke'ykuéra, maymáva pene myangekóia ko tembiapópe, Roed Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua, táva Fran, Itapúa, Paraguay guive. Péa ha'e hína. Ka'ay ha torá lo mitã, mba'éichapa hína, mba'éiko jaha hese, mba'éiko jaiko joaitemi ryke'ykuéra, ja ñembo'ao aku porã kena ho'ysã ñande rohupyty dos grados ha mba'e ore ápe Fran-pe hína. Okaka jey la yryvu hasýpe jahecha jey. Ha péichante oĩngo yma, ko péichante akue oĩ jaha chupe. Upéinte ko ou okambia'imi ñandehegui ko clima, ojepuru vaipa la, ojeity vaipa la ka'aguy, ojepuru vaipa veneno, nambre. Ha ou upépe ijyke'a'imba ñandehegui la ñande, ñande clima. Ha a veces haku de más, a veces ro'y de más, ymái itiempopaite. Entéro mba'e itiempo jaikuaapa. No, ko'ág̃a acelera opa, ojapurapa lo mitã. Yma oĩ avati itiémpope oĩ ha upépe ndaipóri oñande'uvéima avatiky, ko'ág̃a oime hora rei otopa. Acelera opáma che. Ojehuguaiteíma oĩ pe yvýre ai py'ai, upéva pylatéma ai ja jarrespetamimia la yvy lo mitã, upéva ko oĩ ai la mandamiento. Ha upéicha ko ryke'y, si, che chemandu'a yma escuela-pe campaña-pe aiko ha ymángo la aiposapatu mba'e ore atu, chemandu'a di 14 de mayorã la che sapatu amondemi ha adefilapa og̃uahẽ ojepiropaitéma la che pyta umi. Mba'éiko sapatu péicha ha'éma nde mi kámpore roho ha takuru takuru ári ropo roho la ore pyratãrõ hína. Ha upéi atu ndepoive takuru atravesa eho emopurũ eho helada ne pynandi káso mboka'i escuela-pe. Ah, si, upéicha. Si no, mba'éicha tiko vaka repoti tujakue ári. Upéva, upéva ári opyrũ roho. Porque pe upéva nde iñumeda guasúi ha nanemopyratãi. Pytã che irũ ore pysã'akã umía. Ay, ay, ay. Upépe la tũ umía mba'e reko omanombáma oĩ oñekongelapa. Ha'ete vave ama 595 985 162 975. Upéva ha'e ñane número ñane noiro'o con lo mitã oenvía ñande mensaje. Ha'e che audio la ñatendeve a lo mitã. Aipota che disculpa a veces ndaikatúi la llama ñañatende ha o si no atu agrava jave algún pregunta o sea responde jave lo mitã. Heta ko che rembiapo'i hína che péa ko kóa ko jerovia pyahu lo mitãme g̃uarã. La nueva fe he'íngo che alguno ha'e che opa ko ndaha'éi nuevo che péa péa ko la fe original ha'e chupe. Ñande ko jaha jeýnte chupe upévare nuevo ñandéve g̃uarã hína. Ha entonces a veces umícha jave añe'ẽ jave lo mitãndi ambia jave audio ou la grabación. Anína ti ejapóta ti grabación importante ha mba'éicha tiko nerenói oĩ por WhatsApp lo oĩta toin ojekorta la nde audio upépe. Ha pépe ja lítoma, eñepyrũ jey. Si no ejejapo continu parte dos ndéma chupekuéra. Y bueno, mba'e ejapóta la tecnología, la tecnología, mi amigo. Así es que upévare ajure lo mitãme este pemboúna ñande audio. Upéicha che pereko la che WhatsApp, entonces che arrevisa, arresponde tranquilo. El mismo jeýnte ningo lo mitã, si la misma respuesta jeýnte ko ñame'ẽta ojojupe. Ha'etéma. No, pues algunos henoise katuete oĩ. Y bueno, este, algunos ikatu ñañatende ha oĩko algunos ya ndaikatuvéima. Anínte pende pochy, che avisa oĩ upéva la programa. Oĩetéma ryke'ykuéra ñeme Facebook-pe, sí, ka'ay ha torá ñande ryke'y mba'etekói ñande ha la pina che ñande número 10 ñarõ, Pastor Sergio. Péicha nde jahejáta la ñane comentario ani ág̃a ñambopyahu jey hína. Peichaiténte jahejáta pe último audio pe pe pillamoĩngo mba'e oiko va'ekue. Ojavy arco ha mba'e nunga. Saludo chupe g̃uarã ha mba'e tio. Aguyje Pastor Sergio, Emyapesãháira avei nde hína ko tembiapomi Radio Guasa rupive lo mitãme og̃uahẽmbaite mombyry jahámo jasy kañy peẽma ñaĩhína. Héẽ. Ha mba'e piko og̃uahẽ avei Facebook rupive lo mitãme ha'e orreparti peve congregación Betélpe oĩ la ñande número de teléfono oñemongetasiõ Pastor Sergio ndive oipotavérõ la video. Ha chami ha chendie katu Emilio Vázquez che reka Facebook-pe ha upépe ja ehendúta ehecháta la video avei. Descargasérõ edescarga, oime oĩmba hína mba'éicha ijapo umía. Peẽko pene arandu pepillapa umía. Ore generación del 70 kuéragui ja ndaha'eitei la orevaleteia la upéva, mi generación ipyahuvéva jaha'éma. Ha ndehechái Pastor Sergio ko mba'e generación rene. Porque ha'e computadora-pa, no pe mene pyahu hína, mitã'irusu ve'ã hína, upévare la pillapa umía. Sí, ha'etéma. Ñaime YouTube avei, Mate Itora, ha'etéma jaime mba'éicha tio, Messenger. Ahecha lo oĩta mongorre Messenger. Og̃uahẽ jey che a veces la predica video. Aabri ha ka'ay ha tora ha'e che jeýnte añehendúpe. Ha péicha lo mitã orreparti. Ha ñande ropytypaite audio rupi ñande sistema de Radio Guasa, Ka'ay ha Tora, Roety Vilio Vázquez ndivei. Ha'etéma oĩma, oĩma, oĩma. Jakai'u ñañemongeta jaha, jaikéma edición número 59, edición número 59 lo mitã. Ha pépe ñañemongetáta ko'ág̃a Gálatas capítulo 3, Versículo 24 pema jaikéta. Sí, chamigo. Ha aguyje oĩngo che oñecomunica chendie, oporandu la che ápe ñande número péa ko che aipurúvapa he'i, porque a veces ko oĩ había sido omboúma lo mitã ra'e la jopoi'imi ha ese chéngo nog̃uahẽi. Ha upévare aaclaráta péango aaclara haguéichama lo mitãme jey. Péango ndaha'éi línea Tigo, péango acambia kuri, Tigo kuri péa la inúmero aja. Como que otopa lo mitãma 595 985 162 975 oimo'ã ra'e Tigo ha ajaambiami chupe sorpresa'íte ihiro'i ha ndoguimi chéicha ajavy la sorpresa chamígo. Héẽ, ndaikuaáirõ che upéva quién sabe mba'épa oikóne, upéva katu jerrecupera ñande lo mitã japrotesta'imínte a'ã. Héẽ, chéko línea personal-gui, héẽ, mba'éicha piko oje'éhína ku erekókuri Tigo ha upéi katu nandegutavéi ha el mismo número rejevolea jey personal-pe, umiakuéra hína pepillapáma oĩ. Ha'etéma. Así es que ya aaclaráma peẽme, héẽ, ani ajavy la che jopói ko'águi, héẽ, directoitéma ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ. Iñimportánteva ág̃a tiémpope hína, héẽ, un grano de arena ko un grano de arena hína, héẽ, así mismo es. Jahechami, héẽ, sí, jajapo siempre. Ayuno, oración, vigilia. Claro que sí, pembou katu la pende remikotevẽmi jajyure jáguepe jaora pende rehe, ndaiporiete problema. Héẽ, oĩmbaitéina umíva. Ja perekóma la número. Sí. Oĩ oporandúva ñande ñande estudio Gálatas rehegua, bueno, iporã upéva jarrespondéma umívape kuri. Este, upéva jarrespondéma en privado kuri. La Gálatango noĩri pro, noĩri la upe Roma, Roma retã rendojái, ha'e oĩ territorio asiático otro lado. Ko'ág̃a emañárã Turquía-pe, upépe oĩna akue la Gálata umíva aja. Ha mombyry oĩ la Roma, noĩri la Roma la Italia ykéregui. Umícha oporandu nde lo mitã. Héẽ, oĩetéma. Mba'e pio jaike atu upéicha jaha hese ñande versículo 3:24-pe jaikéta. Mba'éta 3:23-pe ja'éra'e? Upéva ko ja'éma lo mitãme kuri pe ou mbogue Yahshua HaMashiach-re pe jerovia jareko mbogue ha ja ñande presopaite kuri, cada uno ñaĩ condenado-gui oĩti imburuvicha ipu'aka ñanderehe ha a la vez ñanembo'e avei, upéva la ley kuri. Péro ou Yahshua HaMashiach aja, ha'e ko'ág̃a la ley oĩ ñanderaha chupe, ñanentrega Yahshua-pe. Ha ko'ág̃a Yahshua-ma la ñane maestro, ha upéva he'íta ñande hína ápe Gálatas 3:24-pe. He'i ñande el apóstol Pablo péicha avei, péa ko léingo ha'ékuri ñanembo'ehára, Oĩva ñande orekóva popohýi ñande ári, ñanerekombo'e hag̃ua, ñandegueraha hag̃uáicha Yahshua gotyo, ikatu hag̃uáicha ñande reko potĩ porã ha ñande reko joja Yahweh ndive upe jerovia Yahshua HaMashiach ndive. De manera que la ley ha sido nuestro ayo. Ápe jaexplikáma la ayo mba'épa he'iséguri. Vango he'iseti encargado, peteĩ autoridad, peteĩ maestro, orekóva nderehe autoridad hasta cierto tiempo allá. Tutor he'i otro ley original-vépe, tutor he'i upépe. Upéva ne encargado, upéva ne mbo'ehára hína. Upéva oĩ ikárgope nde epyta, oreko nderehe autoridad hasta cierto tiempo, hasta cierto, hasta emoĩ chupe eaprende, eaprende hag̃ua, eguata porã hag̃ua ha'e nerekombo'e, ha'e a la vez nde oreko nderehe autoridad efallárõ ndekastigáta ha oreko nderehe autoridad nembo'e hag̃ua avei. Upéva la tutor, ha péicha la léipe Yahshua ou mbogue, ndaipóri va'ekue otro autoridad, ndaipóri va'ekue Otra manera lo mitã ojerregi hag̃ua. Ndaipóri va'ekue la léi oĩ va'ekue ovale de maestro avei ra'e. Ha'e oĩ teĩ maestro, avei teĩ tutor ha ja omoĩ chupe Pablo omoĩ chupe teĩ ejemplo ave. Omoĩ la léipe como si fuera que peteĩ autoridad, peteĩ maestro, peteĩ profesor ñande rekombo'e hag̃ua ou pe ojotopa pe Mashiach. Porque Mashiach mboguékuri ndaipóri Mashiach ngo aja ou ñanembo'e hetaitei mba'e la eleéramo la hembiapo kaypy, la iñevangelikokuéra, mba'eichaitépa ombo'e porã aja, bueno. Ha ápe la el apóstol Pablo he'ía, bueno, que pe léi kuri la ojapo hína upéva pe trabajo, pero oĩ diferencia, porque la léi kuri oreko ñanderehe autoridad ikatu hag̃uáicha jaguata karẽrõ, ha ndajajapóiramo la he'e he'ía, porque ha'e la ñane maestro, ha'e oĩ ñanekondena kuri. Péro ke pasa oúmavo kua ko maestro pyahu, ko jerovia jarekóva hese, Yahshua HaMashiach, péa avei teĩ maestro, péa ñanembo'e avei, he. Péro ha'e orekove jey autoridad upe léigui mba'ére, pórke ha'e oanula upe léigui la ikastígo oĩakue ñande ári. Ñande jafalla kuri, el apóstol Pablo, ndaipóri ongua'e Yahshua he'i. Ñande leietére jajerregi ha jajavýrõ la léi, ha'e ñanemboty kárselpe ñane ñañekondena hag̃ua. Péro Yahshua ou, ha ha'e ko'ág̃a la ñane maéstro, péro ha'e ñanenohẽ upéva pe kársel de kondenasióngui. Ha'e ko'ág̃a ñande nañaimemo'ãi kondenádo a káusa jatragredi la léi, a káusa nañapenái la ñane maéstro tuja la léire, pórke ko'ág̃a Yahshua isakrifísio rupi ñañeperdona. Ñañemboheko potĩ jey ha jareko tekojekopyty, unida, jajerrestaura, jajelibera, ñanepotĩ mandyju capullo-icha ñaĩ jey Ñandejára rovake, parece la justificación. Vamos la he'i el apóstol Pablo upépe. De manera que la ley ha sido nuestro ayo para llevarnos al Mashiach, a fin de que fuésemos justificados por la fe. ¿Saben? Ha péro oĩta olee pe 25 he'i, pero venida la fe, ya no estamos bajo ayo, echaba la ley ya opotíma. No. Ha ápe ko he'i nde oúma Yahshua HaMashiach, la ñande maestro ko'ánga ndaha'evéima la ley. Héẽ, ko'ánga otro la ñande maestro. Héẽ. O sea que la ley kuri oĩ ipu'aka ñande rehe ha oreko ifunción mbarete oĩ. Héẽ. Ha la ifunción kuri tutor, o sea maestro, profesor, encargado, autoridad oreko ñande ári. Ha ñande guía, guía encargado de guiarnos al Mashiach. Mashiach ha'e la ifunción ñande, ñande topaka Mashiach aja. Ha upe Mashiach ou aja kuri, mboy añota odura, desde que salió el pueblo, desde que se entregó la, la, la ley, oñentrega guive la ley Moisés-pe hasta el Mashiach tamboy tiempo ohasa. Ha upe ajángo ha'ekuéra oikotevẽ la léire kuri. Ou pe la Masías ikatu hag̃uáicha pe rire orekóma peteĩ kuápe generación upe áuture, desde el Masías hasta, hasta este lado, desde el Masías en adelante ñande rupyty ñande, ñande jarekóma la maestro, que es el Masías Yahoshua, ha'e ñande rekombo'e hína a través del Espíritu Santo. Allá. La léi kuri la ha'e oimbogue la oporohekombo'éa. Péro ha'e oreko tukumbo ha ha'e oreko autorida nekondena hag̃ua. Mboýiko oĩ omano va'ekue oviola haguére la léi? Ndaipóri tukuchili omano. Ho'úma upéva chao. Ñande ko'ág̃a jahechúva mediante ñane maestro, ñande nañamanomo'ãi ha ndajahamo'ãi la tata rendýpe para siempre jaha ñanderyku hag̃ua. Ndajahamo'ãi tata rendýpe ñanderyku hag̃ua. Sino que ñanenuhẽ upévagui ha umi tye rakukuéra maldición ojeliáva ñanderehe causa jatragredi la léigui. Ñande pe'a upévagui ha'e ko'ág̃a. Péva ha'e la ifunción ko maestro pyahu. Péro upéva mboguékuri, mba'éicha la situación-tagui, omondoro, omondoro. Si al que omanóarã omano, porque la ley he'i omanoarã. Hendýkuri. Párko peteĩ parte oĩ lo mitã la nontende porãi he'i, ah, he'i el Masías he'i llevó en la cruz nuestra condenación he'i y, y nos libró de la maldición de la ley, la ley opotíma. No, ¿qué era la maldición de la ley? Que él condenó, que él, él crucificó he'i lo mitã. Mba'éa upéva? Mba'éa la, upépe mba'e he'i los decretos he'i. Nde'íri la ley. Los decretos de la ley. O sea, la castigo oĩ ñane cóntrape ha'e la oanuláva, ndaha'éi la ley. Porque la ley oanulárõngo ha'e oñecontradecíta porque, ha Pablo oñecontradecíta porque ha'ekuéra nombo'éi contra la ley aja. Upévango la ha'e oanuláva upépe. Ha entonces lo mitã ontende vai. Ha upépe ñande ko'ág̃a japilla jaháo ko'ã mba'e porque jaestudia ha jaháo la Gálatas. Ha'etéma hína lo mitã. Entonces, la ja'e porãse g̃uarã pe supervisor ha autoridad oejerce va'ekue ñande ári pe ley. Ha única autoridad oĩ, único supervisor jareko va'ekue ha'e ha'e ndejapóirõ he'úma úle, ejapórõ tranquilopa, péicha kuri. Ha ñande guía hag̃ua, jaguata hag̃ua santidad-pe, upéva emoĩna chupe umi ndorekói va'ekue Yahshua ha Masías-pe, ha'ekuéra ku upeaite. Entonces la, upéva la apóstol Pablo he'ígui, jeguiárãngo, o alguien oguatárã santidad-pe, upévango la ifunción la ley, ha'éko ohechakákuri la iporã, ohechakákuri la pecado mba'épa ohechaka ndéve mba'éichapa eguatárõ. Upévare ha'ékuri Oporokondena aja, oreko peteĩ autoridad. Péro upéva upe parte opa chugui he'i. Péro la léi osegíta, la léi osegíta ha'e la ikondena osegíta avei. Péro ko'ág̃a la diferencia, la ikondena, la isentencia ja ndaikatuvéima ñanemboty preso ha ñanemaldeci jaha hag̃ua tata rendýpe ñande ryku. Upépe oĩ la diferencia. Mba'ére? A causa de la fe que tenemos en el sacrificio del Mesías y en Yahoshua HaMashiach. La ley misma fue tutor antes del Mesías. Ma'erã? Ikatu hag̃uáicha he'i oinstrui lo mitãme, oakonseha lo mitãme, oguia lo mitãme. Ha omakaneave ombo oĩ oúva tukumbo, oĩ ojeasotáva, ha ipohyivéva ha ndoikuaaséva irrevéldeva oĩ omano va'ekue. Péro ko'ág̃a upéva ja nahanivéima. Upéva ndaha'éima ko'ág̃a la ifunsión ko'ag̃aitérõ. Péro si ohechakátaiti ñande la ñande pekádo, ovaléiti. He'íti nde no robarás, no mentirás he'íne, no, no asesinarás, no cometerás, umíva si, ohechakapaitéiti ñande, he'íti ñande mba'e tembi'úpa ja'úva pono ñande rasypa rei Levítico 11, los diez mandamientos, ovaléiti, Éxodo capítulo 20. Éxodo 20 de 3 en adelante, umía oĩmbaitéiti. Mba'e mba'eichagua fiesta-pa ñamboarete'arã, ñamboarete guasu'arã. Upéva jatopa las festividades bíblicas, upéva jatopa hína Levítico capítulo 23-pe lo mitã. Ha oĩmbaite. Éxodo, lo mitãngo he'i mba'éichapa epilla upépe la Pe primer mandamiento, segundo mandamiento, nde'íringo este el primer mandamiento, este el segundo mandamiento, he'i che mandu'áre ko'ág̃a arresponde'imíta upéva. Éxodo capítulo 20, versículo 3-pe oĩ la oñepyrũ la primer mandamiento, pe no he'i no tendrá dioses ajeno delante de mí, upéva la primer mandamiento ra'e lo mitã. Eh, ha no te hará imagen ni ninguna semejanza de lo que esté arriba en el cielo ni abajo en la. Níke ejapo mba'evéichagua ta'anga. Eh, mba'evetéichagua oĩva yvate yvágape, oĩva ko yvy ape ári, eh, oĩva ýpe, oĩva yvyguýpe, eh, aníke. Aníke ni ejeivy hovake, eh, aníke ni embo'ára chupe, no la honrarás. Eh, porque che ha'e nde Jára Yahweh ha che che celoso nde rehe. Eh, che chembarete ha che celoso hína. Eh, ha nde ko'ã mba'e ejapórõ, eh, che avisitáta, eh, con maldición, eh, cuarta ha generación, eh, cuarta generación-pe oĩta maldición ko'ã mba'e ojapóva. Mañamína hína. Eh, oĩta ti maldición hasta la cuarta generación, upéva isegundo mandamiento-pe. Upéva lo mitã oikuaase moõ peẽpa oho pe segundo mandamiento. Ha oho versículo 6-pe, desde el 4 al 6 es el segundo mandamiento, eh, mis queridos amigos. Entonces, pero pa jaexplicapáma gui jaekoíti programa guri especial pa jaexplica hague. La maldición mba'érepa lo mitã la hyerakuetei omyataindyeterei la na na nomyataindýi arã nomboaretéi arã ndojapói arã ta'anga'i umíva ojapopaite. Ha había sido upéva la ndokueravéicha. Héẽ, alguno okuera hag̃ua oñesũ jey la estatua renondépe ojeure chupe omonguera hag̃ua ha ápe Yahweh he'i aníke pejapóti he'i. Pemañántena, Éxodo 20, versículo 4 al 6, ese es el segundo mandamiento. Ha upéva, upéi ja oñepyrũma tercer mandamiento, oĩ versículo 7-pe, No tomará el nombre de Yahweh, tu Elohim, péva. Ha cuarto mandamiento, versículo 8, Acuérdate del día del reposo, séptimo día, ñamoarete arã ndaha'éi la primer día. Péva cuarto mandamiento. Ha upéi jaha quinto mandamiento, Honra a tu padre y a tu madre, versículo 12. Ha upéi sexto mandamiento, no, to, no, no matarás, versículo 13. Séptimo mandamiento, no cometerás adulterio, versículo 14. Octavo mandamiento, no hurtarás, versículo 15. Noveno mandamiento, versículo 16, no hablarás contra tu prójimo falso testimonio. Ha décimo mandamiento, versículo 17, no codiciarás, ani ecodiciati la casa de tu prójimo, su mujer, heredia. Pépe oĩna la, los diez mandamientos lo mitã. Bueno. Entonces ko'ã el apóstol Pablo he'i, bueno, la ley ko'ã oĩguiti, ovaléguiti. Sí, pero nandekatuvéima, nde eñarrepentíramo ndorekovéima nderehe autoridad nekondena hag̃ua. Ko'ág̃a ñakambia la ñane maestro, chamígo. Jarekóti maestro pyahu, oúva ko omano ñanderehehápe, ñanenuhẽ hag̃ua ko cárcel de condenación-gui. Penemandu'a vaina versículo Gálatas 3:23-pe ñañemongeta hag̃ua. Entonces, ñande jatopa avei que el apóstol Pablo he'iha ñande ko'ápe hína que pa kuitĩ ajo nde peteĩ tembiguái nde kuri, Ñandejára rembiguái, Yahweh rembiguái kuri ko léi. Ikatu hag̃uáicha ñande ñande omboguata la yvyporakuérape tekove jojápe, teko porãme, teko potĩme, ou pe Yahshua HaMashiach. Mba'ére ha'e ou pe? Porque Yahshua HaMashiaháma ombo'éta la léigui. Ha'e maestro aívy. Peẽko pehecha mboy pártepa maestro he'i oĩ chupe hikuái. Maestro. Mba'ére he'i chupe mbo'ehára hikuái? Porque él era maestro de la palabra, maestro de la Torah, maestro de la ley, pero la ley pura. Ha'e ombo'e la ley pura, la Torah pura. Che mba'éicha ha'e umi ombo'e vaipa ñeñairõ. No, ndapéichaiarã he'i. Peẽ peje hína pe cuarto mandamiento-pe, la Biblia-pe he'i, la ley-pe he'i, pe honrarã padre y madre, quinto mandamiento-pe he'i, pe honrarã padre y madre he'i. Ha peẽ katu peje la upéva ndavale lo mímonte ndañakumplírõ con tal de que jarahapa la ñande ofrenda amo tupao guasúpe, he'i. Echa. Pe quinto mandamiento okambiáma oĩ umi judiokuéra he'i. Ha'ete peteĩ religión che aikuaa ahí nde elee la imandamiento ha al revepaite oĩ. Ha upéva ko kueheve ha'e peteĩ tipo hegui. Emañána upéicha chupe, ecomparána la nde emañána eabrína la nde latinoamericana ha emaña. Ha eabrí la nde libro hu'ĩ de la catequesis ha ekompara oĩ porãpa la mandamiento ha nde eikuaáta mávapa errespetáta. Ne'ĩ ejikotedia peve o Ojapove che ótro pregúnta pórke otopa si. Ndekatúi ha'e guáicha javypaha hína la mandamientokuéra che ambojudaizaseha lo mitãme aja. Cumplir los mandamientos no es ser judaizante, cumplir los mandamientos es ser pueblo de Yahweh lo mitã. Mba'éicha pio nde la nuevo pacto pe eikéta la sin ne cumplir la mandamiento, moõiko he'i upéva. Jeremías 31, 31, 33, Hebreos 8, 10 pe. Ha ne'ĩ avéicha oporanduve che mba'eve, lo mejor ontende porã ra'e. Pero che nda'éi na che idea ndaha'éi ajudaizáma avépe. Ake. Ñéna nde pochy Emilio. Ambo'emíre che pejaposérõ pejapóta nahániri hag̃ua perrendíta cuenta Yahweh-ndi joi. Anínte ág̃a pejéti mavave ndaorembo'éi akue ko'ã mba'éti. Péva hína la tema. Oĩetéma ryke'y, péicha hína. Upéicharamo ñande jatopa Yahshua HaMashiach ra'e ai, ha'e peteĩ maestro oúva ko ombo'e los mandamientos, la ley, pero heko teko potĩ porãme he'i. Ndaha'éi la umi otro oúva'ekue ombojehe'apa. Atamína, quinto mandamiento. Upéva omo'ã jatopa ra'e la oñe'ẽirõhápe ha'e hembiapo ojodiscutihápe. Marcos capítulo 7, versículo 7 en adelante hecháta mba'éicha he'i oĩ chupekuéra. Guatamína péicha he'i ñande la léipe, péicha he'i la mandamiento de Elohim Yahweh, de Dios he'i chupe. Umi nontendéi la gueteri hína umi ipyahu ahendúta hendy. Mba'éicha he'i chupe, péicha ha péicha pejapo va'erã, ha peẽ katu peje no, péicha ha péicha jajapo va'erã, pemoĩ mandamiento de hombre, doctrina de hombre ha peanula la mandamiento de Elohim Yahweh. Peẽ peanulángo la ñane mandamiento de nuestro Creador ha peẽ pejapo kuimba'e mandamiento, he'i. Bueno, ha pépe, a lo quiere decir que la mandamiento-kuéra ovale. Eh, cierto, ko'ág̃a oporandu va'ekue los diez mandamientos Yahshua ombo'e akue moõ oĩ he'i, este, ha que upéicha. Nanotaimíti opa los diez mandamientos Yahshua ombo'e akue Mateo 19, 16 jatopáta lo mitã. Eh, sí, Mateo 19, 16 oĩ upéva. Eh, ombo'e ha'e hasta el 19 oĩna upéva. Los diez mandamientos ombo'e hag̃ua oporandu hag̃ua chupe peteĩ mba'épa ajapova'erã che pono añekondena. Eh, ha ndéta mba'e ejapo mba'e pono eñekondenáina nde che rendúva, nde añe'ẽ, nde, nde, pep, nde ko'ág̃a rehendúva ko programa. A vos te hablo, che. Mba'e nde ejapo la pono eñekondena. Eh, mba'e, mba'ére nde eĩ seguro nde ehomo'ãiha la infierno-pe, nde ryku peve. Mba'ére nde eĩ seguro ejapo porãmbaite ha Ñandejára rovake hína la ejapóva. Mba'éicha nde eikuaa upéva. Ha nde che aporandu nde, porque ápe upe na'áme atopáma. Pe joven rico ou va'ekue, ápe oĩ, Mateo 19, 16 pe oĩ porã ra'e. Ou peteĩ joven he'i. Ha oporandu chupe, Mba'éiko, mba'éiko che ajapo va'erã areko hag̃ua tekove opave'ỹva? Entonces vino uno y le dijo, Maestro bueno, he'i, qué bien haré para tener vida eterna, he'i chupe. Yahshua-pe oporandumi che. Ha mba'e ombohovái chupe pe versículo 17? Mas si quiere entrar en la vida eterna, ejesalvaséramo, he'i chupe, guarda los mandamientos. Héẽ, ha ndéiko mba'e ejapo hína? Héẽ, mba'e nde ejapo ejesalva hag̃ua? Seráiko ecumpli la mandamiento tiko ejapo lo mitã he'íantema? Héẽ, ha ke péa che ha'e. Máiko he'i chupe versículo 18-pe, cuáles? Ha Yahshua he'i chupe, No matarás, no adulterarás, no robarás, no dirás falso testimonio, honra a tu padre y a tu madre. Moõi piko ko'ã ha'e onuhẽ? Pe ã mandamiento iko moõgui ha'e onuhẽ, ãiko ipyahúva? No, ã la ley. Eh, los diez mandamientos hína. Así mismo, entonces ñande jatopa que ko ley ndopotíri hague, sino la oñeanula la ñañearrepentíramo. Solamente ha'eha la condenación pono jaha ñande rykúpe epángo oĩ Mateo 10, 28-pe. Jahataha ñande ryku tatápe hína ág̃a la ñamakane'árõ nañañearrepentírõ. Mateo 10, 28-pe lo mitã. Ndacheroviáirõ eheka. Nde rykúta, ni oĩ makane'ãi. Lo mío oĩ pe tataindy emombóva pe tatápe hína. Así mismo es. Oĩetéma ryke'y, péicharamo ñantendéma jahávo. Entonces pe eh, 3:24 upéva la he'iséa ñande Yahshua HaMashiach, ya que ha'éti maestro ahí, eh, que la ley eh, Orekókuri autoridad ñanekondena hag̃ua, la léi kuri orekopaite ñanderehe pokatu, ipu'akapaite ñanderehe kuri, pero ha'e la, porque ha'e la ñane maestro kuri, pero tutor-nte, encargado-nte, ou pe Yahshua, ko'ág̃a Yahshua-ma la ñane maestro ha osegi ñanembo'e la léi ha ñande salva upe léi condenación-gui, péva la he'iséva, pero la léi si, oĩguiti, la léi ndopotĩri lo mitã, aníke pe pepensa vaína. La ley sigue vigente y seguirá vigente en su función como mandamiento, estatuto, ordenanza, conteniendo las instrucciones. Claro que sí, de Yahweh. Ha osegíta itio porocondena la noñarrepentíri jave g̃uarã. Romanos 3:23 mba'e he'i, Por cuanto todos pecaron están destituidos de la gloria de Yahweh. Ya, la ley ojo. ¿Qué es pecado? Transgresión de la ley, primera de Juan 3:4. Eh, todo la osẽva ko léigui, la ndojapóiva ko'ĩa ko'ã mandamiento-pe, oĩta maldito he'íngo Deuteronomio 27, 26, upéva ko oĩ vigente hína ryke. Peichaite hína. Ha la pe 25-pe he'ise ñandévengo py ndaha'éi la entonces la oñeanulaha la oñeanulaha la léi ni mba'evete, hecháva mba'éichapa oñentende vaipaite voínte ra'e ryke'ýicha. Péicha jaexplikáramo jaha ombe'ekatu'i hína ñande jatopa cierto. Eh. Ou guare pe Masías he'i ñandéve pe 3:25. Ñakambiánte la ñane maestro guía ha ñande instructor ha ñande supervisor ko'ág̃a el Masías. Con la capacidad ha'e orekóva por su sacrificio ñande libera hag̃ua pe condenación ñande jarekóva jatragredi haguére la ley. Péate la diferencia. La ley sigue vigente, tenemos otro maestro. Apóstol Pablo he'i oĩ upéicha, Romanos capítulo 2 versículo 13-pe he'i ndaha'éi la oleéante ni la oikuaa de memoria ha la leikuéra ha la oĩ jejustifikátava, sino la ojapóva he'i, la mandamientokuéra. Ha upéicha tio Romanos 3:31-pe katu he'i ke ñande jajeroviáramo la Masíare, naña'anulái upévape la la léi he'i, la la ñande fe noanulái la la léi. No, en ninguna manera he'i, sino que ñande jarekóipi fe Yahshua HaMashiach-re jakumpli la léi, ha'e ñanembo'eháicha avei ha upépe jakonfirma ke la léi ovaleitiha he'i. Peleéntena, Romanos 3:31-pe. Luego por la fe invalidamos la ley. ¿La fe en quién? En Yahshua, allá. Ha Pablo he'i, en ninguna manera, sino que confirmamos la ley. Ñande japractica vove, jajapo vove, la jacumpli vove la mandamiento, he'iháicha pe Romanos 2:13-pe, ñande ha jajerovia vove Yahshua HaMashiach-re he'i ñande, ñande upépe jaconfirma la ley. Ha upépe avei jaraha jey jaterminakuetéoma péva pe Apocalipsis-pe mba'épa he'i'akue. Hi'ãko ko'ã versículo opyta hatã ñande ñane akãkotýpe. Apocalipsis 14, 12. Aquí está la paciencia de los santos, los que guardan los mandamientos de Dios y la fe de Jesús, he'i Reina Valera-pe. Aquí está la paciencia de los kadosh, los santos, los que guardan las mitzvot, los mandamientos de Elohim Yahweh y la emuná en Yahshua HaMashiach. ¿Eh? Aquí está la paciencia de los santos, los que guardan los mandamientos entonces de Elohim Yahweh y que tienen y mantienen su fe en Yahoshua HaMashiach. Ápe oĩ hína, la tekove potĩkuéra jeguatakuaa mbeguekatúpe, ndaha'éi mbaretépe, tranquilo porã oho hese la santokuéra hína he'i. Mba'éa, mba'éape oĩ la itranquilidad, mba'éape oho oguata mbeguekatu porã hikuái ñeha'arõkuaápe. Paciencia, he'i, o oreko pe ikorasõme ha okumpli upe mandamiento Yahweh ome'ẽ'akue, jeroviapýpe Yahshua HaMashiach-re, he'i ñande pe Apocalipsis 14, 12 lo mitã upéma oja'e ápe, noñanuláiha la ley, he'iháicha, ontendevaiháicha alguno. El apóstol Pablo nombo'éi upéva hína ko Gálatas capítulo 3, versículo 24 ha 25. Neĩ lo mitã ha péicha ñamog̃uahẽ ijapýpe ñane rembiapo ko aragua, jahakuetéoma ko ka'ay ha Torá ajedespedi pendehegui jejotopáta vokoiete ndéma. Shalom, shalom.